Baa kato Nabi Sulaiman ka tukangnyo? "Tukang." "Iyo, Pak." "Bisa ndak engkau mambuek istana kaco, titisan bantuak kaco taba, tapi didesain di bawah sarupo aia je. Jadi, mata orang melihat itu katonyo aia je." "Untuak a, Tuanku?" "Buek sajolah," je. Baiko tanyoan je. "Oh, itu bisa tu, Tuanku," je. Kaji manurun tu je. Lah tibo Ratu Bulkis ka sinan. Mancaliak, "Silakan," kecek Nabi Sulaiman. Tentu harus lalu ka jalan nan bantuak aia tadi. Nyo elo kainnyo ka ateh. Baraluih politik Nabi Sulaiman tu, Pak. Iya kan? Nyo elo kainnyo ka ateh sampai ka lutuik. Tu nampak batihnyo. Lah baitu sakecek Nabi Sulaiman caliak. Iyolah paduto nan iblis kan. Sarancak ko kaki paja.